Gelijke tijd hebben we aan zo gewezen woont de basta waar voeten ten wil. Entonces, podríamos hablar desde el humanismo, pero no vamos a hacerlo. So we can reden van de menselijke uwen heruit, de zaken. Porque nosotros los seres humanos, Want we als mensen, nacidos de nuevo, wat niet geboren zijn, y que seguimos a Jesús, estamos llamados a tener la mente de Cristo. en wat Jezus nu vallen, we zijn beroepen dat we de gedanken van Christus zijn. No a hacer las cosas a nuestra manera. En niet de weg zouden als we dat willen. Entonces tampoco vamos a hablar desde la psicología. So we worden dan ook niet reden van de psychologische zijde heruit. Porque en la enseñanza a los niños, Voor de kinderen, sea en casa, en el colegio, la escuela, la iglesia, la Tschüss. psicología ha tomado un lugar muy relevante. zoals de kinderen thuis en de school en de kerk oder wo immer die sind, die Psychologie hat ein sehr großes Papier eine Rolle gespielt und wo wir den abtragen. Cambiaron a los padres, en el colegio le quitaron el lugar a los padres y se lo dieron a los psicólogos. So viele Schulen haben einfach die Eltern erfahrung wahrgenommen und haben dort einfach nur die Psychologos gegeben. Estoy hablando de los colegios del sistema estatal. So ik red van de Schulen, wo met het systeem van del gobierno, ¿no? Sí. Van de regering heet. Pero aún colegios cristianos también está pasando. De christelijke Schulen passiert dat. Entonces no vamos a hablar desde la psicología. So dan wil we einfach niet van de psychologie uit reden. Vamos a hablar desde la Biblia. So we worden Sí. van de Bijbel her uit reden. Entonces, hay dos maneras de nosotros interpretar todos los asuntos de la vida. So dat je hebt twee wegen waar we alles wat aan de wereld is, waar we dat uitleggen gaan. Colosenses 2:8. Uh, Tienen allí sus Biblias. So wanneer je in de Bijbel gaat, Philippa 2:8. Ujú. Colosenses 2:8, por favor. Colosser 2:8. Alguien que lo pueda leer. Zullen we dat lezen? Kom. Me gusta ser participativa el taller. Ik mag dat je even part neemt. O tú puedes leer. Aquí lo tienes. Ok. Para que lo leas en esa versión. Okay. ¿Qué dice entonces Colosenses 2:8? So wat zegt Colosser 2:8? Colosenses 2:8. Zijt u nu dat je je niet verleiden laten der huwe rechtsorten wo nichts doorhingen is, die bloos van mensen stammen oder van de der Welt, die door niet van Christus komen. ¿Puedes leer también en español? No permita que nadie los atrape con filosofías huecas que disparates elocuentes que nacen del pensamiento humano y de los poderes espirituales de este mundo y no de Cristo. Dos maneras de hacer las cosas. Twee wegen waar we de zaken doen. A la manera del pensamiento humano So, en de weg van mensen denken her, y la otra es a la manera de Cristo. en dat andere is van Christus zijn denken her. Absolutamente todos los asuntos de la vida de un ser humano So, alle zaken van het leven van een mens, podemos hacerlos a nuestra manera. dat gaan we nu onze ort nu doen. Pero Cristo tiene una manera Maar Christus heeft een weg. que Él diseñó Wat hij gemerkt heeft, y Cristo es un camino. en Christus is een weg. Y Él diseñó esa manera para que nosotros caminemos En hij heeft de zaken zo gemerkt dat we gaan en ese diseño. en deze model, en dit model. Cristo también es la verdad. En Christus is ook de waarheid.
Ir o caminar por el camino de Cristo, Gaan in den weg van Christus. hacer las cosas a la manera de Cristo, De dingen zo doen als Christus. es vivir en la verdad, porque Dat is Él een- es la verdad. Dat als in de waarheid leven wens, hij is de waarheid. Entonces, según Colosenses 2:8, So, Kolosser 2:8. la palabra de Dios nos está advirtiendo. So- Cuidado, God zijn woord, hij deed ons warnen. Pas op. alerta, alerta, atención, Pas Alarma. op. peligro, Gefährlich. que nadie os engañe. Mocht je in China in het licht vieren. Vivir a nuestra manera es vivir engañados. Nu onze ort nu leven, dat is zo leven dat we in het licht gevierd zijn. No andar en el camino de Cristo Niet op Christus zijn weg gaan, es vivir en una mentira. dat is in een leidens leven. Para la familia, Voor de familie, para el matrimonio, voor de eigen, la crianza, kinderen opdragen, educación, belering, ertrating, dinero, geld, administración, negocios, empresa, business en administratie, ¿ok? Gobierno, regering, arte, art, danza, teatro. dans, dramas, teatros. También Cristo tiene una manera. Dat Sí. heeft Christus ook een weg voor het te Vivir doen. fuera de esa manera es vivir en una mentira. En buiten deze weg leven is in een leidens te leven. Y cuando vivimos en una mentira, En wanneer we in een leidens leven, nada sale bien. niets schoof goed te doen. Vamos a sufrir We worden lijden. porque la mente de Cristo, Wens Christus zijn denken, su camino zijn weg, es la vida. dat is het leven. Escoge pues la vida. Zo wil die dat leven. El camino del daño, De weg del pensamiento del hombre, van het licht vieren, es camino de sufrimiento. dat is een weg waar de lijden is. ¿Ya? Entonces, en todo lo que tiene que ver con educación So, en alles wat u met de opdrachting te de doen los heeft niños, van kinderen, también Cristo tiene una manera. so Christus heeft ook een weg, een oord te ver. El hombre se ha inventado muchas maneras, So, de mens heeft zich vele wegen uitgedacht. desde la psicología, Van de psychologie, desde el humanismo, van de mensendenken her, desde el paganismo godloosheid her, y desde el ateísmo. en van Muchas maneras. onteen God geloven. Pero Ja, vele Cristo wegen. tiene una manera. A los niños So, de op- en jugendlichen, y a los jóvenes adultos que En van de- a la universidad, en de jugendlichen wat een beetje raten zijn, wat naar de hogeschool gaan, nos es necesario formarlos vormen, espiritualmente, geestelijk, su mente, el conocimiento ja, académico, verstand, even, ja. Verständnis, ja, dankzij. y almáticamente su alma, emociones, Er sentimientos, zuil, je feiler, formarlos desde el pensamiento de Cristo. en vormen van het denken van No Christus her. solamente su espíritu, Niet bloos yes, su mente también, verständnis, su verstand, alma también. zuil ook. Porque Dios nos pide que le amemos con todo nuestro corazón, Wens God verlangt dat we aan van ganzen harten, toda nuestra fuerza met al onze kracht y con toda nuestra mente. en met ons ganzen verstand am leven. Si nosotros enseñamos matemáticas, So, wanneer we mathematicas leren, geografía, geografía, lenguaje, lenguaje, español, administración de empresas, Spanisch, administración, wo man Wirtschaft handelt, los idiomas, Sprachen, si les enseñamos historia universal, so wanneer wir weltliche Geschichten vertellen,
desde el humanismo van mensendenken o el heruit, paganismo, oder Gottlosigkeit heruit. pero no involucramos a Cristo En wanneer we niet Christus met en la aannemen geografía, la matemática y la historia universal, en al deze verschiedenste areas wat in de schuld geleerd wordt, want Christus niet met aangeleerd wordt, nuestros hijos cristianos zo onze christelijke kinderen van a amar a Dios con todo su corazón worden God liefhebben met al haar y van a hart. cantar en el culto En die worden in de kerk zingen. y van a quebrantarse delante del Señor. En ze worden zich ja, toebreken voor God zijn jij woord. Pero su mente Aber no está amando a Dios. Verständnis, met Verständnis worden ze zich God liefhebben. No está pensando como Cristo piensa, Hij denkt niet zoals Christus denkt. porque le enseñamos todo el conocimiento, Wens we gaan geleerd over erkenntnis. pero ese conocimiento no lo llevó a conocer a Cristo. En deze erkenntnis heeft hij niet gebracht Christus kennen te leren. Entonces, Dios está interesado en involucrarse en la enseñanza. So God heeft einfach den Interesse, zich mang te mengen met de optreding van kinderen. Y tenemos diferentes versículos que nos van a fundamentar esta idea. En we gaan vele Bibelversen die einfach bestätigen deze idee. Dios está involucrado God werkelt zich het aan en la enseñanza aan de optreding. porque Él está interesado en los niños, Wens hij interesseert zich voor en kinderen los jóvenes en de jugendlichen. y en los universitarios. En ook die wordt naar de hogeschool gaan. Dios está interesado en todas las generaciones God is, hij interesseert zich voor jede generatie. y no hay absolutamente ningún área En dat heeft geen idee de la vida in leven en la que Cristo no reclame esta área me pertenece. dat heeft niet eine steed im Leben wo Christus nicht sagt, deze steed, deze aard van leven, die geeft mij ook. Y la educación En de optreding le pertenece a Cristo. Christus. Porque en el libro de Juan, Wens in Johannes, Juan 1 dice hij que zegt, todas las cosas fueron creadas por Cristo, con Cristo y para Cristo. dat alle zaken zijn gemerkt en gevormd voor Christus, der Christus en met Christus. ¿Cuántas cosas? Hoeveel dingen? Todas. Alle. Y si definimos etimológicamente la palabra todo, si lo definimos, lo razonamos, So, wanneer we dat ganz sterk zien van den werkel her uit wat dat woord alles meint, todo significa sin excluir nada. alles meint einfach dat u niks uitlaat. Es decir, nada queda fuera. Niks blijft buiten. Todo lo que puedes ver, Alles wat u zijn kost, lo que puedes oler, wat u rekenen kost, lo que puedes oír, wat u horen kost, todo lo que puedes imaginar, alles wat u die verstellen kost, todo lo que puedes sentir, alles wat u voelen kost, todo fue creado por Cristo alles weer Con van Cristo. Christus gemerkt, met Christus y para Cristo. en voor Christus. Y sin Él, nada de lo que existe podría existir. En ohne Arm, alles wat u geeft, wordt het niet geven. Y la educación hace parte de ese todo. En opdragen is part van dit alles. Entonces Dios está involucrado en la enseñanza. Dan is God einfach verwikkeld en met ingewikkeld en Tenemos opdragen. un texto bíblico, Mateo 28, 19. Zijn Bibelvers, Matthäus 28, 19, 20. Versión Reina Valera, En Reina Valera. Biblia textual o King James. Me gusta mucho King James también, si alguien maneja King James. Zou ik gleich ook zeggen King James Version. Tenemos la gran comisión. Toen heb je den grote opdracht. Y la gran comisión En de grote opdracht, no es la pequeña comisión. dat is niet die kleine opdracht. La pequeña comisión fue cuando Jesús envió a los 70 De kleine opdracht wie als Christus de 70 schickt. y todavía los discípulos eran inmaduros. En dan werden de jingen nog zeer aanriep. No habían visto a Jesús hacer todo lo que hizo. Die hadden dan nog niet Jezus gezien alles doen wat hij doen kan. No tenían el Espíritu Santo. Hadden nog niet den Heiligen Geest.
No habían conocido a Jesús como lo conocían cuando les dio esta comisión. So zij chanten daar nog niet Jezus, zoals zij aan chanten als Jezus aan deze versie heeft. Entonces, cuando envió a los 70 era la misión. Zoals hij de 70 zegt, dat Pero- weer de mission. Esta de Mateo es la gran comisión. En dit van Matthäus is de grote mission, de Y la- grote opdracht. entonces lo que dice la palabra del Señor es, por tanto, vayan, id y hagan discípulos a todas las naciones, bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, pero luego dice, enseñándoles que guarden todas las cosas que les he mandado. Dan gaat nu naar de veldje van de wereld en merkt aantal leerlingen en duidt aan in de noemen van een Vader, van een Zoon en van een Heilige Geest. En dan zegt hij, leert aan alles te doen wat ik je bevolen heb. En verloot je erop, ik zie allemaal tot het eind van de wereld. Muy bien. ¿Qué palabra les llama la atención allí? ¿Cuál tiene que ver con educación? Wat is het woord wat je opvalt door? Wat heeft u te doen met opdragen? Welk woord? Enseñar, Leren. ¿verdad? Entonces, Cristo está mandando a sus discípulos a que bauticen, a que prediquen, hagan discípulos, pero eso no está separado con vayan y discipulen o bauticen o enseñen. Cada uno es una misión especial de la gran comisión. So, Christus hier, hij schrijft de jongen en hij zegt, jeder denkt, toft, leert, merkt dingen, goed, alles. Dat, hij deed niet zijn goed en daarna in dit andere. Dus dat is jeder eind als een mission. Muy bien. Entonces, enseñar es una misión. So, Como- leren als een mission. Y hemos bautizado, We gaan al getooft, y hemos discipulado, we gaan dingen gemerkt, y hemos predicado el Evangelio. we gaan gepredigt, Gott sieht gut, Pero debemos enseñar en we moeten nu nog leren. qué. Wat? ¿Qué debemos enseñar? Wat moeten we leren? Onze rechten. ¿Qué es? ¿Qué debemos enseñar? Wat moeten we onze rechten? ¿Quién dijo todo? ¿Sí? ¿Qué más? Quiero escucharles. Ik wil je leren. ¿Qué Alles. es lo que debemos enseñar? Wat moeten we leren? Onze rechten. Todo lo que nos ha enseñado a nosotros. Ujú. ¿Algo más? ¿Alguien quiere decir algo más? Danach weer wat zijn? El camino de Cristo. Sí. Pero si vemos el texto, Maar wanneer we in vers zijn, Cristo tiene una manera. Christus heeft een weg. Y Él está diciendo que enseñemos a guardar. En hij zegt dat we leren aan te houden. Cristo no dijo, enseñen todo. Jezus zegt niet, leert aan alles. Él dijo, enseñen a guardar Hij zegt, todo lo que les he mandado. leert aan te houden alles wat ik je bevolen heb. Aquí está todo lo que Dios nos ha mandado. So hier is alles wat God ons gezegd heeft, bevolen heeft. Todo está acá. Alles is hier ben. La gran comisión, enseñar a guardar todo lo que está acá. As te leren dat hij houden, dat hij behouden alles wat hier ben is. Entonces, por eso el don de la enseñanza, So dan, de hoeft te leren, je rechten, según Efesios 4, nu Efeze 4, hace parte de los dones ministeriales que Cristo nos dio, el don o el ministerio del maestro. so dat is part van
En den dienst wordt Christus ons heeft daarvan leren. Enseñar a guardar es un don. Aan te leren te behouden, dat is een goef. Porque cualquier persona puede leer la Biblia, Eens een mens kon de Bijbel lezen, predicar un texto een tekst predigen, y las personas se fueron. en de mensen gingen weg. Y en la esquina no se acuerdan. En daar op het uitwijten denken dat het al niet wordt geleerd hebben. O el siguiente domingo no recordamos de la prédica. En de Del nächsten domingo zondag anterior. denkt dat al niet wordt predigt wie van een vele zondag. Debemos asegurarnos que guarden. Zo wie man aan zo zeggen merken dat hij dat behouden. ¿Dónde? Aquí. Waar? Hier. Es un don enseñar a guardar en el corazón. Dat is een goef te leren te behouden in hart. Y por eso los que están llamados a enseñar Zodat wij werden den roep hebben te leren, no son todos. dat zijn niet alle. Por eso está separada la comisión. Dat is waarom de opdracht, Hay que bautizar, dat is waarom de onderscheidelijk is. pero tal vez todos no van a bautizar. Niet alle worden tofen. También hay que evangelizar, Du moet het nog weer evangeliseren. pero no todos van a evangelizar. Maar niet alle worden evangeliseren. Algunos tienen temor, Wessen gaan ver, vergüenza. schämen zich. ¿Sí? No todos van a discipular Niet alle worden jingen meer. y no todos van a enseñar. En niet alle worden onderrichten. Porque Cristo tenía Wens Christus had una pequeña iglesia de 12, een kleine kerk van 12. pero era diversa. En die was zeer onderscheidelijk. Entonces la gran comisión es para una iglesia diversa. So de grote opdracht is voor een kerk wat zeer onderscheidelijk zijn tussen hen. Het is verschillend einer met den anderen. Preguntarle al Señor, ¿cuál es mi don? En iedere einer van ons, die man God vertrouwen, woont als mijn goef. Porque tenemos personas enseñando a los niños Wens we gaan mensen wat die kinderen leren doen. en la escuela dominical, En die zinnerschool. en el jardín, en el En kinder. kindergarten, en la primaria, En primaria. secundaria, En secundaria. incluso en la universidad. En sogar in de hogeschool. Tenemos personas enseñando We gaan mensen wat que onderrichten. no tienen el don del Wat niet maestro. de goef gaan te onderrichten. No saben enseñar a guardar. En die weten einfach niet wat te onderrichten te behouden. Algunos son muy hostiles. ¡Ah! ¡Ah! La letra con sangre entra. En wessen zijn zeer streng en geloven dat de regelen die worden met het liniehout aan te preen gaan. Otros son muy rígidos, aburridos. Ah, En de aprenda, andere is escriba su zeer... tarea. Oh, Adiós. Ah, qué clase aburrida. Dit is eigenlijk te antwoorden. No son creativos. Die zijn niet creatief. Y Jesús En era muy Jesús- creativo para enseñar. Hij was zeer creatief en hij leerde. Escribía en la arena, Hij schreef de eer. usaba las parábolas Hij gebruikte bijspellen con su propio cuerpo. met zijn ina charpa. Él era muy creativo. Hij was zeer creatief. Tenemos otro tipo de personas enseñando We gaan ook andere soorten mensen wat doen onderrichten. que no aman la enseñanza, Die leven dat niet onderrichten. no investigan, Die studeren niet. no tienen una enseñanza fresca, Die gaan einfach niet nieuw leren, solo fresh quieren leren. dinero. Dan besteedt het geld. Entonces, lo primero que debemos nosotros ubicar es personas idóneas para la enseñanza. So dat eerste wat we moeten nou trachten is dat we de rechte persoon vinden. Enseñar significa, en español la palabra es señas. So, Señales. so dat woord leren, dat mijn tekens in Spanisch, enseñar tekens. Esta tarde venía para Pailón So dit is een nummertje, maar ik nou pelon. y yo recibí unas señas, En ik kreeg, indicaciones, señales. aanduidingen, tekens. Esas señales me muestran un camino. En so deze aanduidingen die wijzen me een weg. Entonces en español, enseñar So in Spanisch leren, significa muestra un camino. dat meint een weg wijzen.
con señas. met tekens. Para llegar a la iglesia, Zodat ik bij de kerk kom, ¿otra vez? Niet Leeuwen. Niet Leeuwen. Vengo por la ruta nacional zij komen op deze weg, nationale weg. y hay una señal, En una dus seña, een teken. un pequeño letrero y dice Niet Leeuwen. En dan een kleine zijn dat zegt er niet leven. Voy por la ruta nacional. Oh, Niet Leeuwen. Ah, En dan kom ik op de weg en dan zegt er niet leven. En dan draai ik dat steen. Weet je nog. es una seña Dat que is me een muestra el teken camino. wat mij de weg wijst. Y cuando yo vi esa seña, En als ik dit ah, teken zag, gracias Dios mío. dankzij God, eindelijk aangekomen. Ahora estoy en el camino correcto. Zo nu zie ik op de rechte Porque weg. antes Wens, ja, no tenía las señales claras. hoor ik de Y me tekens perdí. einfach niet klaar en ik verbijzel me. Di vueltas en el pueblo. Ik heb een stootram gejaagd. Llegué a un lugar que no era. Ik kwam wo aan wo dat niet weer. Ya mi mente En mijn verstand, estaba agotada. ik weer mij. Y estaba orando para que Dios me diera paciencia. En ik weet dat God me geduld geeft. Me perdí Ik verloor me. porque no tenía claras las señales. En ik hoor de Yo no las tekens niet entendí. klaar. Ik begrijp het niet. Me perdí yo Ik had me verbijzeld. y conmigo se perdió mi familia, En met mij verloor mijn familie zich. mis hijos. Mijn kinderen. Enseñar Leren es indicar el camino correcto. dat den weg wijzen, den rechten weg wijzen. Y si no enseñamos En wanneer we niet leren de la manera correcta op de rechte weg a nuestros hijos, aan zijn kinderen, si no le damos las señas wanneer we niet de del tekens geven camino correcto, van den rechten weg, se van a perder. dan worden ze zich verliezen. Nuestra familia se va a perder. Onze familie wordt zich Nuestras verliezen. generaciones se van a perder. En onze generatie worden zich verliezen. Entonces es dar señales. Zodat er tekens geven. Toda la ruta hasta Brasil Zo deze ganze weg naar Brazil, tiene señales. die heeft zijn señales. Curva, Een aard, animales, dieren op een weg, un puente. een brug. ¿Sí? ¿Y para qué son esas señales? En te wat zijn die señas door? Para que nosotros Zodat we, vayamos por el camino dat we op den weg, y esas señales nos cuidan, dat we op den weg gaan en deze tekens passen ons op y nos muestran el objetivo. en wijzen ons dat ziel. La enseñanza, Leren, la educación, je rechten, es darle las señales correctas a los niños dat is de kinderen de rechte tekens geven. desde la edad más temprana Van zo klein aan, para cuidarlos om door de oppassen. y para que lleguen a su objetivo. En omdat die aan er ziel aankomen. ¿Cuál es el objetivo? En woont is dat ziel, wat we erreichen willen. Que te conozcan a ti, Dat die gaan leren. al único Dios verdadero. Als einzige en waarhofje God. Y entonces, ¿qué debemos enseñarles a ellos para que le conozcan a Él, al único Dios verdadero? So wat moet we enten leren omdat zij den einzigen waarhofje God gaan La leren? Biblia, De sí. Bibel, ja. Devocionales, Morgenondachten, sí. yes. Que aprendan los versículos, los Zij de Bibelversen mandamientos, uitwendig leren. que aprendan a predicar, Dat ze leren. hacer un Predigen. devocional, En morgendag ontmoeten. sí. Ja. Pero también ellos van a conocer al único Dios En zij worden op den einzigen waarhofje God gaan leren. estudiando la matemática Wanneer ze de mathematicas leren. y la geografía En geografie. y la historia universal, En de geschichte van de wereld. el arte En art. y el deporte En sport. y la ingeniería, Ingeniería. etcétera. Enzovoort. La enseñanza De leren es integral. is compleet. Enseñamos a la mente, Zo we leren dat al espíritu verstandnis en y yes al alma. en de ziel. ¿Sí?
Entonces Cristo debe estar presente en todo. So Christus moet aan alles zijn. Vamos a ver una definición de educación. So wir wollen eine Beschreibung lesen von der Educación. Okay. After is weer een beter woord voor educación. Aquí. Educación, dus dat is een beter woord voor. Ja, rechten dus. Bien. Estamos poniendo un fundamento para luego ir un poco más a las diferentes dinámicas del aula. So we hebben nu einfach een fundament omdat we Luther op deze napjentje en het klas. Por Dios y útil para la enseñanza, para reprender, para corregir, para instruir en justicia, a fin de que el hombre de Dios sea perfecto, equipado para toda buena obra. Willen we lezen? ¿Lo vamos a leer en noticia o no? ¿Sí? Okay. Vamos pues. Alle schrijft van Gott gegeven, es wird voor ons te beleeren, ons uit te werken, ons strijk te wijzen en ons te rechten. Wel recht te leven. ¿Está bien? Hasta ¿sí está bien? ¿Sí? Zo dat een Gottesmensch bestaan is, in Gottes Wegen geschenkt te zijn. Muy bien, gracias. Entonces, nosotros aquí tenemos un texto bíblico que nos complementa, nos fundamenta So hier hebben we een Bibeltekst wat ons tot wat ons tot alle compleet merkt dat je tijd hebt en ons beleert. Hij openbaart ons el misterio de la educación. het geheimnis van de Sí. optrekking. Sí. Entonces dice que la escritura, la palabra de Dios, es útil para la enseñanza, So het zegt dat de schrift die is bruikbaar ons te beleren. pero también es útil para la reprensión, En dat dat ook bruikbaar is om ons vermoeden, para la corrección, terugwijzen, la instrucción begleitung, beleren. son palabras diferentes, son parecidas. So dat zijn verschillende woorden, maar toch lijken die zich. Enseñar es diferente a instruir. Leren als onlangs beleren. Leren ¿Cómo is anders dan traducimos beleren. instruir? Beleren, Ajá. Y enseñar leren, es diferente, ¿verdad? ja. En español, instruir So in Spanisch beleren, significa in, dat is aan, dentro, baan, dentro. Interno, aan bijna stellen. dentro. Y el complemento de instruir es So, dat wat u het touwtje hebt, den complement is wat dat vast en je merkt, construir por dentro. is dat we van baan doen. Enseñar, mostrar el camino. Een weg wijzen Instruir, enseñar por dentro. en beleren is van baan doen. Entonces, desde la palabra de Dios, En zo van God zijn woord her, la forma de interpretar la educación de weg waar we de onderrichting uitleiden, es hacer de estos pequeños is van deze kleine un edificio een gebied meer. interno Een binnenstad de conocimiento, van de erkennis, sabiduría, van wijsheid, de verdad. van de waarheid. La educación pagana, psicológica, humana, atea, So de onderrichting, de godloze onderrichting,
no construye por dentro. buurt niet van binnen. Destruye, Die maakt twee van binnen. corrompe. Maakt kapot. Los métodos, En de weg, de oort, los currículos, libros de texto, de beker, schriften, leerbeker, los maestros de leraars, que no tienen la cosmovisión bíblica, wat niet de biblische Weltanwendung kan, no construyen por dentro, die buren niet van binnen. destruyen. Die merken twee van binnen. ¿Qué destruyen? Wat merken ze twee? ¿Qué corrompen? Wat merken ze kapot? La imagen y semejanza de Cristo en el ser humano. God zijn evenbeeld en mens. Por eso el gobierno quiere venir por los niños y los jóvenes. En dat is waarom de regering kämpft voor de kinderen en voor de jugendlichen. Por eso les ofrece educación gratis. Dat is waarom de jeugd gratis umsonst Richtung aanbiedt. Pero también tenemos colegios privados cristianos, Maar we hebben ook private christelijke libros de texto wat beker van de godloze wereld brengen. mucha psicología, Veel psychologie, mucho humanismo. veel mensengedanken. He recorrido las regiones de Bolivia. So ik zie Bolivia en ramgerest. He estado en los congresos de colegios cristianos. Ik zie in de congressos van de scholen geweest. Usan currículos, libros de texto, humanistas, ateos. So de regelen, de school functioneert, dat de curricula is. En de beker wat die gebruiken, dat zijn godloze beker. Pero también por medio de la televisión, redes sociales, So, in las expresiones uittrekking van artiesten, enseña dat het ook leren. y está destruyendo o construyendo por dentro. En dat het ook entweder buren of het tweebreking van ben. La palabra de Dios God es zien útil woord para instruir. als een buur wat je beleert. Entonces, ¿cuál es el fin de la educación? So, want dat is dan dat eind van de onderrichting. Dat ziel. La educación, en la parte izquierda, tenemos la definición bíblica de educar. So, links hier hebben we de biblische uitleiding van onderrichten. Una definición que razonó Noah Webster. So, eine leer wat Noah Webster daar gedacht heeft. Un intelectual cristiano, Een denkja, een christelijke Professor. denkja, een leraar, 30 años, 30 jaar, se sentó en su escritorio, heeft hij in zijn schriftdesk no gezeten. había electricidad, no tenía, Toen hebben we geen No tenía elektriciteit, niet internet. no tenía computador, laptop, Hij had niet een laptop. tenía una vela, Hij had een esperma, uitlicht como le llamamos, y tenía una pluma. en hij had een vader. 30 años. 30 jaar. Escribió el diccionario Noah Webster. Heeft hij de tabbelmatje geschreven van Noah Webster. La definición de todas las palabras De uitleiding van alle woorden. con la mente de Cristo. Hij heeft de woord uitgelegd met een christelijke denken, met Christus in denken. Usted puede descargar la aplicación del diccionario en su celular So je kan de app van zijn dictionario in dat matje afloaden. y si usted es un maestro, En wanneer je een leraar bent, necesita definir todas las palabras dat je bruikt alle woorden de rechte uitleiding geven. desde la cosmovisión bíblica Van de Bijbel aanzijning heruit. para que esté enseñando Omdat je dat a los recht más leest. pequeños la verdad. En de kleine de waarheid leren is. ¿Mm? ¿Cuántos son maestros aquí? Hoeveel zijn leraars hier? Levanten su mano. Kan je een hang opheffen? Muy bien. ¿Cuántos son padres? Hoeveel zijn ouderen hier?
Heeft je de hingen. Todos los padres también son maestros. Alle ouders. ¿Cuántos maestros tenemos aquí? Fresh. Hoeveel leraren staan hier? Ah. Ah. ¿Cuántos son discípulos de Cristo? Hoeveel zijn Christus zijn gingen? Para ustedes también es la gran comisión. Voor jullie is de grote opdracht ook. Y seguramente muchos están llamados a enseñar también. En vele van jullie zeggen zijn geroepen te Entonces, leren. usted necesita este diccionario. So, die brooks ook. Dit is een dubbelmatje. Tiene definiciones etimológicas de la palabra, la raíz, dónde nació, dónde surgió esa palabra. So, dit dictionario de heeft die weer van de werkel uit van waar het komt, met de ware mening erbij. Tiene historia de la palabra y un relacionamiento de la palabra definida con la mente de Cristo, la Biblia. So, jeder woord in dit dictionario heeft een geschichte toe en daarna van hoe dat woord genoemd is uit de Bijbel. Entonces, la educación comprende toda una serie de instrucciones y disciplina que tiene como intención iluminar el entendimiento, corregir el temperamento y formar los modales y hábitos de la juventud y hacerlos aptos para las etapas futuras. Esa es la definición. En disciplina. En Carácter, formación del carácter. En hij vormt den Normas. karakter, de regelen en de ongewoonheden, de jugendliche ongewoonheden en merkt, en merkt fähig für de kom en erleben. Muy bien. Entonces, comprende una serie de instrucciones y disciplina. Primero, ¿sí? Que tiene la intención de iluminar el entendimiento. Richtung begrip eine Ree van Reilen in de Ort en dat Ziel van de Richtung is dat verstand bedagen, opdagen. ¿Cómo iluminamos el entendimiento? Wo bedacht wie dat verstandnis? ¿Mm? Quiero escucharles. ¿Cómo iluminamos el entendimiento? Mag je hier wo bedacht wie dat verstandnis? Con la palabra. Cristo dijo, yo En dat verstandnis bedagen kan, als dat op een ort waar Entonces, Christus is. hay una manera de enseñar historia universal Zodat je van de weg waar we de wereldgeschichte leren kan, o literatura o artes waar we art of schrijven leren kan, que les va a iluminar el entendimiento. wordt Si Cristo está involucrado. antwoord dat verstandnis bedagen van Christus met aangetrokken wordt. Pero ¿cómo involucramos a Cristo Maar wo nemen we Christus met aan? cuando enseñamos literatura o arte En we schrijven, spreken leren. o historia universal? Of de wereldgeschichte. Haciendo un devocional antes de la clase, Maar we dan een morgenondag voor de klas maken? orando antes de la clase, Beden voor de klas ontvangen? eso es bueno, Dat is goed. pero no es suficiente. Dat is niet genoeg. Tengo primero que redefinir los conceptos. So, ik moet eerst een frisse uitleiding maken van de concepten. Debo redefinir cualquier palabra que yo les vaya a enseñar a ellos. So, ik moet aanlijnen jeder woord wat ik leren wil. Si enseño una palabra, So, wanneer ik een woord leer, una idea, een idee un leer, concepto, een toevoeging no leer, es claro para mí, wat niet klaar voor mij is, tal vez yo esté llevando al niño al error. vielleicht breng ik dat kind wat hem fehler. Entonces, yo no le estoy enseñando la verdad cuando no estoy seguro de lo que estoy enseñando. So, ik leer niet de waarheid, wanneer ik me niet zeker ben over wat ik leer, wat de waarheid is. Entonces, Cristo ilumina el entendimiento
So Christus bedacht tot verständnis cuando la verdad está involucrada. wanneer de waarheid met aangetrokken wordt. Cuando yo enseño la verdad. Wanneer ik de waarheid leer. Y enseño la verdad cuando yo entiendo lo que estoy enseñando. En ik leer de waarheid wanneer ik verstoe wat ik leer. ¿Qué es lo contrario a iluminar el entendimiento? Wat is de tegendeel van dat verständnis bedagen? ¿Qué palabra podemos usar? Wat van woord we brengen? Confusión, Tegenonder? Duda? dudas, Twijfelen? ¿sí? ¿Alguna otra? Een ander woord? Iluminar es que haya luz. Bedagen meint dat het licht is. Lo contrario a iluminar es en entenebrecer, oscurecer. Dat tegendeel van bedagen is donkermeer. Cristo quiere iluminar el entendimiento, su mente. Christus wil dat verständnis bedagen. Que cuando yo le enseñe algo a ella, a esa nena, Dat wanneer ik dit meeltje wat leer, cuando yo se lo enseñe, sus ojitos brillen, ik dat leer dat uw blinkeren. porque está conociendo la verdad Waarheid te de la leren. matemática, Van de mathematica. del arte. Van Y ¡wow! Reacciona así. Enséñame más. en dat was de reageert erop. Wauw, Y lo ik leer vas die a meer. ver en sus ojos En dat kost u zijn in uw. cuando su pensamiento está siendo iluminado. Wanneer verständnis bedacht wordt. Cristo quiere iluminar el entendimiento. Christus wil dat verständnis bedagen. La confusión, el ateísmo, el humanismo y el paganismo quieren entenebrecer el entendimiento. ¿Está bien? So, de godloosheid wat hij wil is dat verständnis donker maken. Ujú. Pero también, según la definición de Noah Webster, la educación es útil para corregir el entendimiento, el temperamento. So, Noah Webster zijn dictionario zegt ook dat illuminar, bedagen als ook het temperament wat we ben gaan den beoordeelen, den traagwezen. Corregir. Traagwezen. ¿Qué es corregir? En wat is traagwezen? Quiero escucharles. Ik wil je hier. Los padres deben saber. De ouderen moeten weten. Corregir. ¿De qué se trata la corrección? Van Ja, wat ze- reden we van traagwezen reden? Lo que está mal, hacerlo bien. O Lo que está mal, hacerlo bien, sí. Chévere. ¿Qué más? mostrar consecuencias. Sí. Lindo también. O sea, Corregir. Traagwiesen. Entonces, tenemos que entender la palabra corregir. we moeten dat woord verstaan, dat begrijpen wat dat meint. Tiene dos compuestos. Dat Y- zijn twee zaken wat het opgesteld worden. Regir. In Spanisch, co en regir. ¿A qué les suena regir? Een woord heet zich in tot regir. Regir, gobernar. Regir in Spanisch meint El corregimiento, ¿cierto? Implica gobierno. Regir. regieren. So, regir, dat woord regir meint, dat is een complete. ¿Cómo se dice en inglés o en Plotich corregir? Hier verstaan alle corrigieren, niet corrigieren. Dat maakt geen zin. ¿Así se dice? ¿Corregir? Adaptamos palabras, ¿Adaptan? Sí, adaptamos. las tomamos de otras palabras, otros idiomas similares. Entonces, corregir. Está bien. Ok, En alemán es parecido. es Corregir. parecido. Korrigieren. Mm. Regieren als Regieren. Regir. en ko wordt het eronder zit. Met regieren. Met regieren. Ah. Entonces, regir implica gobierno.
So regeren quiere decir een regering. Dat que meint dan quien corrige dat wer es una autoridad. korrigiert als eine Autorität. ¿Sí? Toda escritura es útil para corregir, So alle schrift als je geeft hem porque aquí corrigieren. hay autoridad. Wens hier als autoriteit bent. Pero es para corregir el temperamento de los jóvenes, En dat is hem den temperament van de jugendlichen corrigeren. de los niños. Van de kinderen. Regir es gobernar, Regeren is rechten. pero el complemento co En dat woord co-dover significa que debemos regir con alguien más. dat meint dat we regeren met wem top. No gobierno a mi manera, Ik regeer niet op mijn eigen weg. no rijo a mi manera. Ik regeer niet op mijn eigen weg. Yo no rijo, yo corrijo. Ik doe niet regeren, ik doe co-regeren. ¿Con quién? Met wem? Con Dios, Met God. con Cristo. Met Christus. Entonces, regir es volver al camino. So regeren meint fresh naar weg komen. Yo me perdí cuando venía a Pailón, So ik kwam naar Pijlon. estaba perdido, En ik weer verloren. pero volví al camino. En ik kwam trainen weg. Porque Trudy fue por mí, me rescató. En Trudy bij mij in raad mee. Gloria a Dios por Trudy. En God sei dank Amen. voor Trudy. Ella corrigió Zij corrigeert sobre mí. over mij. Ella fue una autoridad sobre mí Zij weer een autoriteit over mij. porque ella conocía Want zij wist el camino. den weg. Yo no era autoridad Ik weet ditmaal niet porque autoriteit. no conozco el camino. Want ik weet den weg niet. Los niños De kinderen, no son autoridad dat zijn niet de autoriteit. porque no conocen el camino. Want ze gaan over niet den weg. Por eso, Toen wij, un niño een kind, no puede gobernar a sus padres. kon niet zijn ouderen regeren. Los padres De ouderen no deben hacer lo que los niños dicen todo el tiempo, maar niet alle tijd doen wat die kinderen zeggen wat ze zullen doen. porque a eso la Biblia le llama necedad. Want dat noemt de Bijbel noorheid. Quien sí conoce el camino Wer den es weg kent, papá y mamá, is voeder en moeder. su tutor o su mentor. De leraar, begeleider El maestro en de leraar debe ser autoridad, moet autoriteit zijn. no porque da chicote, Niet wens de schacht. no porque grite, ¡ah! Niet wens hij schreeuwt. ¡Siéntate! ¡Silencio! ¡No hable! No! Wees stil. No porque sea autoritario. ¿Mm? No. Es autoridad porque conoce el camino. En hij is niet autoriteit wens hij zich zo beneemt Porque sabe dar las señas al niño. met een groeve weg van rechten, sondern wens hij den weg gaat, dat is Para waarom hij llegar autoriteit is. a la meta. En hij den weg wijzen kon om naar het ziel komen. Los niños no conocen el camino De kinderen kennen den weg niet. para conocer al único Dios verdadero. Om den einzigen waarop je God kennen leren. Si no les enseñáramos, Want wie en dat niet leren, ellos van por Según- cualquier camino. erns een weg. La diversión, la moda, Fashion, vergnegen, schijngoen. piensan como quieren, se visten como quieren, Denken ze willen, trekken zich aan ze willen. tienen relaciones de noviazgo como quieren, En ze gaan noviazgos, ja, ze willen. tratan a sus padres como quieren, Behandelen de ouderen ze het willen. no conocen el camino. Want ze den weg niet gaan. Pero los maestros, padres y tutores Maar de leraars, ouderen en deben eerwaarden conocer el camino moeten den weg gaan. para corregir a ese niño. Om dit kind corrigeren. Vuelva al camino. Om trainen om weg komen. Corrige, gobierna con Cristo. Zo corrigeer. Je regeer met Christus.
No es solo pao pao. Dat is niet bus pam pam pam. No es esto. Dat is niet dat. Entonces, al final dice, formar modales y hábitos de la juventud, hacerlos aptos para las etapas futuras de la vida. So, ongewoonheden vormen wordt end fähig maakt voor de toekomst. Cuando un niño Wanneer es instruido por dentro een kind gebuurd wordt van ben y cuando es corregido en wanneer hij corrigeerd is en el temor del Señor, en God is ver, pasa de la etapa de la infancia jet hij van de stoop van de kindheid, a la niñez van ganz klein naar kind, y ya está preparado en dan is hij al right para vivir su niñez. om zijn kindheid leven. Y ahora en la niñez En nu in de kindheid lo instruimos, buur wie aan, lo corregimos, corrigeer wie aan, lo enseñamos leer wie aan, y llega a la edad de la prejuventud. en dan komt hij nu de jaar van grootsvaarde jaren, teens. Y ya viene preparado. En dan komt hij al right. Y en la prejuventud, En teens, ajá, ya, ok. Y en la adolescencia o prejuventud, so en de teens, lo preparamos merk wie den right, para un joven adulto. om een grote jugend te zijn. Y cuando es joven adulto, En wanneer hij een grote jugend lo is, preparamos para su vida de adulto. merk wie am right voor zijn Las áreas de su vida. en alle Y así, al final de segunda de Timoteo, arriba dice, para que sea perfecto, equipado para toda buena obra. En in 2 Timotheo, dat laatste part van vers, zegt hij dan einfach, omdat hij perfect en right is voor alles wat komt. Voor alle goede woorden. Vamos al break. So, we waren nu eenmaal een break doen. Daar hingen is de break en hij heeft een paar bedracht wat van deze thema schoonlen wordt, van je rechten en beleerd. So, je kan je de ontje en vrouwen maar je wel. En zo 10 minuten aan ze verder dan we trainen. Muchas palabras raras. ¿Es ella o soy yo? Es ella. ¿Más fácil español? Más fácil explicarles a los otros. Me matas, dice, me matas. ¿No supiste girar la cámara?
Familie. Vamos ver wat er verder is. Want dat is